Kalimat lam bahasa Indonesia susunan kata kan? Kata demi kata, saya. Kata kan? Pergi, saboh kata kan? Ke, saboh kata kan? Pasar. Jadi geususun kata-kata jadi kalimat. Bahasa Arab, bahasa Indonesia. Kata, kata, kata na susunan jadi kali. Bahasa Arab, lafai, lafai, lafai. Atau kalimat, kalimat, kalimat geususun. Ya. Ana. Ana kalimat. Ya kan? Isim kan? Ha? Azhabu. PA kan ya? Kalimat. Ya kan? Ila huruf. Ya. Suki pasar. Jadi kalimat, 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 kalimat geususun maka jadi kalam lam bahasa Arab. Kata, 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 kata geususun maka jeuet keu kalimat di dalam bahasa Indonesia. Jadi kalimat lam bahasa Indonesia, kalam lam bahasa Arab. Kata lam bahasa Indonesia, kalimat lam bahasa Arab. Jadi bahasa Arab kalimat. Jadi nyang nyan. Kitab nyang tanyoe beuet nyoe adalah kelanjutan daripada kitab, ataupun syarah daripada kitab Jarumiyah, Ajrumiyati. Kitab nyang sering tanyoe kheun kitab Jurumiyah. Ka lheueh hafai mandum kan? Hafai. Hafai beulancar, nyang jeuet cit nyan beu di luar kepala, bareh-bareh nyan payah hafai. Kan nyan pokok. Nyan pokok. Kemudian nyoe merupakan syarah penjelasan yang lebih luas. Untuk hafai jih, kemudian nyoe juga hafal. Apabila tanyoe ka ék tahafai Jarumiyah dan tahafai kitab nyoe, nyoe ileumèe nahu nyoe ka seubahagian jih ka takuasai. Seubahagian jih ka takuasai. Jadi ilmu nahu nyoe ka takuasai lé geutanyoe. Ha, karena ilmu nahu nyoe mendalam that. Ha, dan sangat butuh ilmu nahu nyoe. Tanyoe tabelajar kitab nyoe, nyoe kitab nyang sangat berkah. Jurumiyah nyan, nyan kitab nyang paleng berkah. Ratusan thon nyang ka u likot ka garang. Tapi nyang tainohan mantong na lam jaroe tanyoe bibit u kitab. Nyan tinggai hana tupat pih. Dubnan ubit kitab, dubnan haleue watèe karang phon hana gadôh bak ureueng. Ipasoe lam até ureueng, dihafai lé ureueng. Nyan tanda teungku Ajrumiyah nyan. Ha. Pengarang Ajrumiyah merupakan ureueng nyang sangat saleh, ureueng nyang sangat berkah. Sehingga diceritakan bahwa sigohlom kitab nyan, sigohlom kitab nyan geubagikan kepada ureueng murid-murid beliau, lheueh geukarang nyan geumeudoa bak Allah. Jadi dalam sejarah, mana biar hana tupat lé pat sejarah nyan, sang dalam Syarkawi meunan adalah dalam syarah jih. Jadi neumeudoa, "Ya Allah, meunyoe kitab nyoe bermanfaat, beutimue kembali." Geutiek lam ie. Geutiek lam ie nyan, bertahun-tahun lam ie, tapi timue kembali kitab nyan. Berarti tanda kitab nyan bermanfaat. Meunyoe buku tanyoe dati hana ibeudôh lé. Beudôh wi beulau laju. Ha? Sangat luar biasa. Jadi ureueng keuramah ternyata. Makna keuramah nyan adalah ureueng nyang saboh keulebihan geubri lé Allah. Maka ureueng nyang sesudah pengarang Jarumiyah nyoe untuk peugah hubungan ngon Teungku Jarumiyah nyoe nyang keuh neusyarah. Neusyarah kitab Jarumiyah nyoe mengenai hubungan rohaniah. Ulama-ulama tanyoe meunan cit geubaca kitab Jarumiyah nyan, geuhafal. Nyan nyang tujuan utama lé tanyoe untuk mendekatkan diri tanyoe dengan ureueng nyan, supaya geutanyoe mangat na lam doa-doa ureueng nyan. Karena nyan ulama-ulama nyang saleh, bahkan ka tingkat aulia-aulia. Dalam iktikad Ahli Sunnah wal Jamaah bahwa peue nyang geutanyoe lakukan nyoe kebaikan, troh pahala keu gobnyan. Maka watèe troh pahala keu gobnyan, geutusoe soe nyang mendekatkan dengan gobnyan. Artinya, putra, soe nyang khadam khidmah kitab-kitab gobnyan. Jadi, akhirnya dalam iktikad tanyoe, ureuëng nyang ka meuninggai nyan jeuet meudoa keu geutanyoe. Ya, makanya ulama-ulama setelahnya, lagée Al-Khuttabi nyoe, pengarang kitab nyoe, nyoe gobnyan geudekatkan diri dengan Sahib Jarumiyah nyan dengan geusyarah kitab. Geusyarah. Geupleueh kalimat-kalimat nyang na nyang singkat dalam Jarumiyah nyan. Ya, tanyoe meunanti, tanyoe hanjeuet takarang, tabaca-baca kitab gobnyan, tahafal kitab gobnyan. Ya, jadi akhir jih tanyoe mendalami ilmu nahwu. Di mendalami ilmu nahwu nyoe na pahala cit, beda pikir lah, peue teuma meudalam. Aina, peue arti aina, kalimat peue nyan. Ya, faslun, padum boh ta-i'rab faslun. Faslun mubtada, hukum mubtada marfu', pakon geubeuet marfu', alamat rafa' dhammah nyang zahir pada akhirnya. Khabar mubtada jih ka geubeuet, teukeudi jih. Keu fa'il, keu peue, keu maf'ul pih jeuet. Ha? Jadi, sama dengan mendalami ilmu nahwu nyoe kan hal yang sia-sia, karena Rasulullah menyampaikan bahwa, "Ta'allamu Arabiyyata wa 'allimuhan nas." Geuyue belajar tanyoe bahasa Arab. Geuyue belajar ilmu bahasa Arab. Tabelajar kitab nyoe lé geutanyoe, tapeugah haba bahasa Arab nyoe, nyoe kan keu gura-gura. Lalu keu gura-gura beutôi kan. Kan keu sekedar untuk jak peugah haba ngon ureuëng kan inan tau. Tujuan belajar bahasa Arab, tadalami bahasa Arab, ilmu nahwu nyang mendalam nyoe adalah tujuan jih untuk menjunjung tinggi peue nyang geupeurintahkan lé Nabi. Tanyoe ureuëng seuôt haba Nabi, ureuëng teurimong peurintah Nabi, maka belajar bahasa Arab. Bahkan Imam Syafi'i, Imam An-Nawawi, salah seorang ulama nyan, hizib nyang tanyoe baca sabe nyan, nyata Imam An-Nawawi. Ha? Beliau berkata, "Man ta'allamal Arabiyyata daqqa qalbuhu." Ureuëng nyang belajar bahasa Arab, dia akan lembut hatinya. Nyoe droeneuh tanda hana lembut-lembut até, beu belajar. Ha? Beu belajar bahasa Arab. Bahasa Arab di bahasa Quran, bahasa kitab. Karena Quran kan nyoe nyang paling mulia. Turun dengan bahasa, ha? Geupeutrön Quran dengan bahasa Arab. Hadis Rasulullah kan nyoe nyang sangat mulia, karena peue nyang geuucapkan lé Nabi ata Allah kan, "Wa ma yantiqu 'anil hawa illa in wahyun yuha." Haba peue neumarit Rasulullah? Bahasa peue? Bahasa Arab. Cuman sangat luar biasa bahasa Arab nyoe berarti. Walaupun uroe nyoe lé nyoe hana taperhatikan ata nyan. Ya, maka jih harus mendalami. Dan ahli ilmu nahwu nyoe kan hana amal, kan hana pahala, na pahala. Bahkan neubi kelebihan. Diceritakan dalam kitab, Imam Sibawaihi nyoe imam dalam ilmu nahwu. Imam dalam ilmu nahwu. Ya, watée neujak malaikat lam kubur geupeulumpoe bak murit nyan. Meunyoe ureuëng nyang han patéh lumpoe keu bak meunan keudéh. Tanyoe meunyoe lumpoe para ulama-ulama nyan jeuet keu putrakeun pelajaran bagi geutanyoe. Ya. Imam Sibawaihi geuceritakan lam kitab nyan, watée saat Imam Sibawaihi nyoe meuninggai, geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? "Wa man nabiyyuka?" Soe nabi gata? Neubalek tanyong lé Imam Sibawaihi, "Man peue nyan? Man isim mausul, man isim istifham, man bermakna allazi?" Hah? Padum boh faedah man? Tanyong. Akhé jih malaikat woe keudéh bak Allah, jak lapor, "Ya Allah, nyoe laén that nyoe. Ubena nyang lôn tanyong baroe hana jeuet jaweueb, nyoe laén. Dan lôn tanyong man rabbuka, tanyong man peue nyan. Man nyan peue huruf nyan? Isim, kalimat, fi'il, ha? Peue isim, peue kalimat, peue fi'il. Kalam, kiban takrif kalam. Al-kalamu wal lafzu murakkabu kiban." Tanyong bak malaikat laén nyan. Ilmu nahwu tanyong. Oh, nyan bék ganggu-ganggu ya hamba lôn nyan. Nyang ahli dalam bidang ilmu bahasa Arab. Jadi kan hana keumuliaan. Jadi maka jih tanyoe tadalami ilmu bahasa Arab nyan, tapeuhaloh ilmu bahasa Arab nyan, tahafal kitab-kitab ulama nyan, supaya tanyoe mendekatkan diri kepada Allah. Supaya tanyoe termasuk orang-orang yang selamat cit dengan doa-doa para ahli-ahli ilmu nahwu. Maka ulama awai nyang lagée nyan. Geuneuk peugah hubungan langsong ngon Teungku Sahib Jarumiyah nyoe hana mungken. Sidroe aulia Allah nyang kitab geuhnyan geutiek lam laôt, hana peue kheun, hana brok-brok. Akhé jih kitab nyan andai Tuhan bermanfaat. Ratusan nyang ka u likot. Ha? Ratusan nyang ka u likot mantong bermanfaat. Meunyoe karangan tanyoe lagée nyoe. Hana payah tatiek lam laôt tadi. Ie rumoh ipajoh ie kitée. Ie rumoh ipajoh ie kitée. Buku meunan di neugara. Gohlom maté tanyoe ka hana lé peulajari, bèk na 100 thon lé. Meunyoe buku ureueng 100 thon awai ka hana lé ju. Ha? Nyan tanda kurang keikhlasan tanyoe. Tanda tanyoe mengarang nyoe untuk mencari material. Material, material. Untuk mencari, yaitu harta. Materi, untuk mencari materi. Jadi keu péng, keu harta katanya. Ha. Jadi akhir jih nyan lagèe nyan. Maka tanyoe peue nyang tapeubuet nyoe beuikhlas. Niat-niat nyang ikhlas karena Allah. Maka ulama nyoe, Teungku Al-Huttam nyoe nyang karang kitab nyoe, nyoe geudekatkan diri dengan Sahib Jarumiyah. Ya Allah, Sahib Jarumiyah nyoe ka neubi rahmat nyang paleng rayeuk. Kitab gobnyan meusaboh donya ka. Geutanyoe takarang inoe Icah Tuhfah, Icah Tuhfah mantong hai teubiet luwa lé. Nyoe meusaboh donya. Nyoe ya intan ngon kapai. Ya kan? Ihafai lé ureueng. Ijak. Ihafai. Ha, dubna jiôh nyan nanggroe Timur Tengah idéh. Troh keunoe kitab tanyoe. Kitab tanyoe na troh keudéh. Padahai na. Hana, hana, lingkeue laôt kitab tanyoe. Pi kitab ureueng awai lingkeue. Lingkeue laôt. Nyan. Tapeugah di carông awak lawét nyoe. Peugah peue kitab-kitab ulama awai hana beutôi nyan. Hayeue ata ureueng lawét nyoe, peue hayeue ata ureueng nyoe cit lingkeue laôt, ya sih. Artinya nyan ban keumuliaan ureueng nyan sehingga di seluruh dunia uroe nyoe mandum awal ileumèe nahwu belajar kitab Ajrumiyah. Maka Teungku Al-Huttabi nyoe, Muhammad bin Muhammad nyoe, Al-Huttabi nyang geulakab, gobnyan kiban cara gobnyan geudekatkan hubungan dengan Sahib Jurumiyah. Kaya hana meurumpok. Maka akhir jih gobnyan geusyarah kitab gobnyan. Neumeudoa, "Ya Allah, lagèe nyoe ka neubi beurkah keu kitab Jurumiyah, neubi cit beurkat keu lôn udép." Karena makna beurkat udép, yang penting uroe akhirat nyan. Uroe akhirat seulamat. Nyan meunan si Teungku Idalam geupeugöt hasyiah. Ya. Tanyoe meunan cit tabeuet kitab-kitab ureueng nyan sabe, ya. Tacintai kitab-kitab ureueng nyan. Sama na tacinta kitab ureueng nyan, tacintai ureueng nyan. Uroe akhirat tanyoe geubangkit beserta ureueng-ureueng nyang geutanyoe cinta. Soe tasayang, tahafal kitab-kitab ureueng nyan. Roh dalam golongan ureueng-ureueng nyan tanyoe. Nyoe kon peumain bola tahafai. Ka keuh ngon saja awak main bola tanyoe uroe akhirat. Soe-soe tahafai Ronaldo, ka habéh tahafai mandum nyan. Ya, jadi ka keuh uroe akhirat sajan awak peumain bola. Artis-artis sajan awak artis-artis nyan. Maka jibèk, tanyoe santri hana lé. Hana lé ata nyan. Tanyoe hanjeuet seunang bak ata-ata nyang hana beutôi. Peue cit tapeuseunang droe tinoe ata bak ata-ata nyang keubaikan. Nyan pat, peuseunang droe ngon kitab. Hafal kitab-kitab. Ya, nyan ban baru tadapatkan ilmu. Ya, jadi makanya ulama, tanyoe makanya beuet sabe. Beuet sumber sama dengan nyoe dekatkan diri geutanyoe dengan para pengarang-pengarang kitab nyoe. Karena lé ulama nyang teusoe-soe nyang baca-baca kitab lôn. Ha? Karena di antara nyang hana putôh-putôh amalan, ilmun yuntafa'u bihi, ilmu yang bermanfaat. Jadi ka keubah kitab geutanyoe, pahala nyang geutanyoe baca kitab nyan ilée keu gobnyan. Ilée nyan geuseupôt, ata seupôt troh. Uma dari Icah Tuhfah troh. Dari Icah Tuhfah ilée keudeh ilée. Ho ilée, ho keudeh u Timur Teungoh. Mak-mak. Geuteusoe sidroe-droe. Teusoe lé ulama, geumeudoa, "Ya Allah, hebat. Na seubahagian keulompok hebat nyang teungoh didekatkan diri keupada Droe." Nyang keu nyan tanyoe beureukat udeb. Payah tabeuet ileumèe nahu keudroe tinoe. Ha? Buet tanyoe inoe meuratéb, rezeki ka geubi bak ureueng chik lé Allah Taala. Ha? Hana ka geubi ileumèe nyang bermanfaat dan sebagainya. Akhé jih tanyoe beureukat dalam udeb. Maka, ha, nyoe ka rayeuk ju tanyoe nyoe. Kitab ka tabeuet ka rayeuk. Jadi, meunyoe ka rayeuk, akhlak pih beurayeuk cit. Adab pih beurayeuk. Hana arti tanyoe rayeuk ileumèe apabila hana rayeuk akhlak. Ya, meunyoe meurokon na meunanga, adoh, deumeunak, deumeunak, ka jeuet piôh, hanjeuet lé. Ha, su sama dengan meudeuet-deuet, ha, hanjeuet lé. Karena pakon, lé Ibnu Mubarak berkata, "Li an tata'allam ya bunayya, "Li an tata'allam sab'ina baban, sab'ina baban minal ilmi ahabbu ilayya min an tata'allam baban minal adab." Gata tajak belajar ilmu 70 boh bab, habéh watée mantong, lôn leubeh galak daripada tabelajar saboh bab mantong bidang adab. Jadi, sebenarnya ka seumaken rayeuk ilmu, harus seumaken rayeuk adab. Sopan santun seumaken rayeuk. Jadi, ureuëng-ureuëng watée kalon tanyoe teunang, seunang dalam bergaul, bergaul di dayah, bergaul di luwa dayah. Bicara geutanyoe ka bicara ureuëng nyang ka tinggi ilmu. Ituri lé ureuëng nyoe ilmu nyan ka rayeuk. Sabab jih seumaken rayeuk, tanyoe seumaken miyueb baju. Seumaken manyang jih kan seumaken meukundok kah? Ha, jadi ada haba hana peugah haba lé nyang brôh-brôh. Nyang ka tabeuet kitab ulama-ulama rayeuk, ulama-ulama kha, ulama-ulama Timur Teungoh. Jadi hanjeuet lé, ya. Jadi belajar adab nyoe leubeh aula. Ini hanjeuet lé. Hanjeuet lé hal nyang menyakiti ureuëng laén. Hanjeuet lé na kata-kata nyang hana gét, kata-kata nyang kasar. Ya, man nyoe hai duek ilmu tu. Ilmu ada iduek ya sabeue siat ni berangkat lom. Ha? Berangkat lom. Maka adab nyoe harus leubeh didahulukan adab. Kalau ada adab kiban, ya, kiban dalam bergaul, kiban jalan dalam peugah haba. Ya. Jadi harus nyoe ka semakin meningkat ju ilmu, harus adab pun semakin meningkat, ibadat semakin meningkat. Tanyoe hana mita kesenangan bak teumpat laén. Tanyoe kesenangan uroe akhirat. Berjalan bacut-bacut nyan semakin banyak ilmu. Karena semakin le adab nyan, semakin ilmu nyoe akan geuplè laju-laju lé Allah geutanyoe. Sabab ilmu nyoe cahaya. Cahaya baru troh cahaya nyan beuka bercahaya até. Beuka kosong até daripada kejahatan. Meu até mantong hana kosong daripada kejahatan, nyan ilmu nyang ka meutumpôk nyan iteubiet lom. Iteubiet lom. Maka jih ka semakin tinggi ilmu, harus semakin tinggi adab, semakin tinggi akhlak. Bak peugah haba ngon ureuëng chik kiban, cara peugah haba ngon ureuëng tuha kiban. Ha? Ha. Kiban dikeue ureuëng chik, kiban cara peugah haba, kiban sikap. Jadi nyang nyan sikap-sikap nyang ka lheueh peurunoe nyan, nyang nyan amalkan damai. Ha, jadi geutanyoe tadekatkan diri ngon teungku ngon ulama nyoe nyang keuh ngon tabaca-baca kitab. Ngon tabaca-baca kitab ureuëng nyan. Ha, tabaca-baca kitab ureuëng nyan. Uroe-uroe malam tabaca kitab-kitab ureuëng nyan. Talakée doa bahwa nyang beubeurkah lagée Allah ka geubri beurkah keu ureuëng nyan. Ileumé ureuëng nyan troh keunoe u Aceh. Beu ileumé tanyoe beutroh keudeh singoh. Ha? Ileumé ureuëng nyan ka troh keunoe kan? Ileumé ureuëng tanyoe pih beutroh keudeh. Ka hana mungken. Ngon nyang teugeubeuet jameun ka hana mungken cit. Hana meuteubayang pih kitab lôn karang nyoe troh keunoe u Cot Tuphah. Na teubayang meutupat pih tan. Cot Tuphah. Na teubayang, na teubayang. Lé teungku karang. Hana kan? Hana. Tapi karena até nyang beureusi, até nyang peunoh keikhlasan, geuibadat keupada Allah deungon jiwa nyang baik, maka thèe-thèe ka troh ileumé troh lam bak-u keunoe u Cot Tuphah. Hah? Ka troh lam bak-u Cot Tuphah. Meunan cit lam peulosok-peulosok nyang cukôp jiôh, troh kitab teungku. Jak mé lé ureuëng, ikirém hana, itelepon lom. Nyan ban keubeurkahan ulama nyan. Maka jih tabaca kitab nyan, sebagaimana Allah ka neubri keuleubihan keu teungku, beugeubri cit keuleubihan. Nyang paleng rayeuk lam keuleubihan nyang keu uroe akhirat. Ha? Nyoe sama deungon lam kubur teungku siat troh amalan pahala. Troh durui sabe-sabe, sabe-sabe troh durui, sabe-sabe troh keubaikan. Sigoe ibaca kitab gobnyan lé ureuëng laén troh keubaikan. Hai sigoe ibaca kitab troh keubaikan. Nyan nyang paleng rayeuk lam pahala. Ratusan tahun ka geuéh lam kubu. Ratusan tahun ka geuéh lam kubu. Sabe-sabe troh keubaikan. Nyan meunan cit singoh. Taéh lam kubu kan. Ya, ratusan tahun taéh lam kubu, beutroh cit keubaikan-keubaikan nyan. Nyan lagée harapan nyoe. Tabeuet kitab teungku, tapelajari kitab teungku, taberakhlak deungon akhlak lagée akhlak nyang geuajarkan lé ulama. Ha, nyoe beuet jih dua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. Fa hadhihi muqaddimatun في علم العربية متممة لمسائل الأجرومية تكون واسطة بينها وبين غيرها من المطولات. نفع الله بها كما نفع بأصلها في الحياة وبعد الممات، إنه قريب مجيب الدعوات. Bismillahirrahmanirrahim. Lé musannif neumulakan kitab nyang pertama dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Karena nyang pertama neuikot Al-Quran. Karena tulisan susunan nyang paleng gét, susunan kalam, susunan tulisan nyang paleng gét adalah Al-Quran. Lam Al-Quran watée sigohlom alhamdulillah, Bismillahirrahmanirrahim. Ada barangkapat buet sigohlom tamula satu dengan Bismillahirrahmanirrahim. Ada baca Fatihah, tapi bak awai beuna Bismillah. Awak lawét nyoe baru nyan. Ka hana lé Bismillah. Begitu lagée Arab. Allahu Akbar. Alhamdulillah, tarék ju. Hana lé bismillah. Jadi mazhab nyang laén. Meunyoe mazhab Syafi'i, wajib di geutanyoe lam sembahyang membaca bismillah. Nyan mazhab nyang laén. Jadi bék puwoe-puwoe wajéh. Ladôm ureuëng na tinggai Arab 10 thon atau 5 thon atau 3 thon tinggai Arab. Geukalon watée sembahyang idéh hana baca bismillah, watée keudai imum atau wajéh ka hana baca bismillah. Jadi meususah ateueh ureuëng laén. Beda jih kon mazhab Syafi'i di Arab. Ha? Sedangkan di Aceh ureuëng bermazhab dengan mazhab Syafi'i. Hana payah tajak peuleumah di tanyoe bak woe Arab. Hana baca bismillah bak alhamdulillah. Hanjeuet. Baca bismillah. Watée ayat meunan cit, baca bismillah. Ha. Karena kullu amrin la yubda'u bismillah fahuwa aqta'. Peugah Rasulullah, tieb-tieb saboh urusan nyang hana tamulai dengan bismillah, nyoe urusan nyan adalah hana berkah. Maka tanyoe barangkapeue buet bismillah. Tapakai bajée bismillahirrahmanirrahim. Sugôt, oh, bismillahirrahmanirrahim. Mangat beureukat. Ha? Nian pajoh makanan, bismillahirrahmanirrahim. Bék sira kuku ju pajoh ju. Beuna bismillah. Ya, jadi berarti seluruh tuboh geutanyoe mandum dalam keadaan berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hana geubi kheun bismillah bak watée tamong WC kan. Meunan tu tamong WC, bismillahirrahmanirrahim. Dia tu, bismillahirrahmanirrahim. Ya hanjeuet. Jadi peubuet bismillahirrahmanirrahim. Ha? Nyang bak dapu nyang pih teucang bawang, bismillahirrahmanirrahim. Kan trép that. Ya kan? Bismillahirrahmanirrahim. Mandum ai geuberkahi lé Allah. Perjalanan tanyoe mandum geuberkahi lé Allah. Boleh baca bismillah, hana peue-peue. Watée plek ié phon ateueh tuboh, bismillahirrahmanirrahim. Plek ié, watée manoe, manoe blah uneun lé phon. Inna Rasulullah yuhibbu tayammum. Rasulullah geucinta blah uneun ilée. Jadi watée plek ié, plek ié blah uneun ilée, nyan baru plek ié blah wie. Ha? Ha. Kemudian nanti watée sugôt ôk, sugôt ôk blah uneun ilée. Kemudian baru sugôt blah wie. Nyan mandum adab. Nyan adab nyan lé payah meurunoe baru beuet kitab. Ha. Ha? Jadi bismillahirrahmanirrahim. Baca bismillah. Teutamong watée sôk bajée, sôk blah uneun ilée. Dudoe baru sôk blah wie. Watée buka baru buka blah wie ilée, baru buka blah uneun. Meunyoe pakai blah uneun ilée. Watée suet blah wie ilée. Nyan mandum tanyoe jeuet keu adab. Ha? Nyan ban cara tanyoe beradab. Ha. Jadi di mana pun baca bismillah. Cukup le pahala bismillah. Ha, maka geubi beureukat, mandum-mandum beureukat dalam udeb tanyoe. Watée ka geubi beureukat dalam udeb nyan, nyan hana tateupeue-teupeue akan troh keubaikan-keubaikan nyang laén. Jadi beubeureukat udeb. Baca bismillah. Ya, karena pakon? Tanyoe taingat keu nama Allah. Bismillah nyoe ingat nama Allah. Makajih teungku neukalon watée neutumuléh phon, Bismillahirrahmanirrahim. Allah mantong watée neumula kalam, yaitu dengan Bismillahirrahmanirrahim. Baca. Nyang hana bismillah, hana berkah. Pahala hana. Memang meunyoe taboh makna bismillah, arti dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tapi jika nyan nyang neupeugah. Nyang neupeugah teungku inoe watée geumula sesuatu geuingat kepada Allah. Yaitu geuucapkan bismillahirrahmanirrahim. Pakon? Karena buet nyoe han akan terjadi meunyoe hana keuheundak lé Allah. Maka ingat keu Allah. Ha. Tapakai bajée nyoe, sama dengan taingat kepada Allah yang bri nikmat kepada geutanyoe. Tapajoh makanan, tapajoh, tabaca bismillah. Taingat makanan nyang tapajoh nyan bék jeuet keu peunyakét. Bahkan ié lhée goe geuyue baca bismillah. Hana makruh huköm jih, hana sunat lah. Ié sigoe jih yue bola krok, yue sampai habéh, hana sunat nyan. Bahkan akan keunong peunyakét. Peue cit nyang sunat lhée goe. Bismillahirrahmanirrahim. Ka itamong sigoe, alhamdulillah. Ha, nyan tiga treuk. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Jadi beuna lhée goe. Adapun pokok jih beuganjé, Rasulullah geucinta blah uneuen dan geucinta nyang ganjé kan, ganjé lhée goe. Nyan neupeugah bahwa apabila geutanyoe tabaca bismillahirrahmanirrahim watée tajieb ié, kemudian sama dengan tabaca alhamdulillah watée ka itamong ié lam pruet, nyan ho nyang ijak ié nyan jeuet keu ubat lam pruet geutanyoe. Ha? Han jeuet keu peunyakét. Nyoe na inoe macam ngon sakét ureuëng ka singét babah ke. Ya kah? Tidak inoe ka singét. Ka singét babah. Hana peue haba lé ka singét. Ya, dia dapat sama makanan geurudah luwa, teubiet. Stroke, penyakit darah mameh, kencing manis dan sebagainya. Ya, karena pakon hana tajaga, hana geubri berkah. Maka jibaca bismillah. Lhée goe, bismillahirrahmanirrahim. Cara jieb ié. Ka, kali taôt, alhamdulillah. Dan kali kedua, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nyang keulhée, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nyan seluruh air nyan kan akan mengalir ke tubuh dia mandum. Nyan mandum jeuet keu obat. Penawar yang paling rayeuk ubat bismillahirrahmanirrahim. Dan cukup le fadilah-fadilah bismillah. Karena pakon tasebutkan nama Allah. Baca bismillah. Lhée goe. Oh, ka habéh lhée goe, ka payah peuet goe, tamah sigoe treuk. Beuna kubah bacut bak ujong, beuna limong goe. Uduk nanti lhée goe. Uduk lhée-lhée goe. Sa, dua, lhée. Uduk. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, jasmani itu yang sehat, rohaniah pih juga sehat. Kemudian, lé musannif dijatuhkan dengan alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Lagi Al-Quran nanti, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Jadi, bèk alhamdulillah lé phon. Bèk tengok tiada imum nyoe ka alhamdulillah phon. Karena ada rigoi luar ya. Ha, hana, mazhab Syafi'i hana sah sembahyang apabila hana baca Fatihah. Beda mazhab yang lain. Meunyoe mazhab Abu Hanifah ada hana Fatihah aja, yang penting na ayat dia. Ya, karena hana imum. Na imum bak batée woe Arab sithon dua thon, ha, hana baca bismillah. Watée kana 4 thon 5 thon, ka hana lé baca alhamdulillah, ka langsung ngon ayat. 6 thon 7 thon, ka hana seumayang lé. Nyang pi paloe si na. Peugah hana seumayang nyan karena salah bak tafsir ayat, salah bak tafsir hadis. Ka hana seumayang lé. Karena lam ayat Quran dipeugah, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Taseumah Tuhan sehingga yakin. Padahai makna yakinnya mati. Jadi, kamoe ka 7 thon di Arab nyoe ka yakin keu Allah Taala, ikeu Ka'bah seumayang tapi. Sampai seumayang lé, nyang ka salah. Nyang ka saleh salah. Jadi, anjir lagi. Ha. Jadi, buet beutôi, mazhab Syafi'i wajib baca bismillahirrahmanirrahim ayatun. Saboh ayat daripada Fatihah. Jadi, alhamdulillahirabbil alamin. Bermula segala puji itu sabit bagi Allah. Teuh Allah Rabbil Alamin, yaitu Po sekalian alam. Ya. Jadi, selesai tanyoe baca bismillah, kemudian talanjutkan dengan alhamdulillah. Ya, dengan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu, Kemudian berselawat, rahmat dan sejahtera itu sabé di ateueh pangulée geutanyoe Muhammad. Jadi pangulée geutanyoe Muhammad, Saidina. Maka sunat cit tabaca Saidina. Inoe na ureuëng hai bi baca Saidina lé bak Nabi. Hanjeuet Saidina hareuem buka. Pakon hareuem Saidina? Karena tak peuraya-raya Nabi. Hanjeuet peuraya-raya Nabi. Na kelompok ureuëng inoe nyang hanjeuet peuraya-raya Nabi. Maulid hanjeuet, baca Barzanji hanjeuet, meuseulaweuet-meuseulaweuet hanjeuet. Baca Saidina hanjeuet. Memang na hadis, tapi salah pemahaman. "La tusayyiduni fi shalah," kata Nabi. Bék gata sebut Saidina keu lôn dalam sembahyang. Padahai hadis nyan berlainan dengan hadis, "Ana sayyidu waladi Adam." Nabi sendiri geuakui, "Lôn nyoe sayyidu waladi Adam." Ha? "Lôn nyoe sayyidu waladi Adam." Maka sunat. Peurangkapan mantong watée na geuseubut, peurangkapan mantong watée teusebutkan nama Nabi Muhammad, takheun Sayyiduna. Dan seuôt nama nyan watée na sama dengan ureuëng meuseulaweuet keu Nabi, payah seuôt nyan, "Sallallahu alaihi wasallam." Hana nan teukat. Pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awai, watée saat dipeugét mimbar, ha? Watée saat dipeugét mimbar, tiba-tiba datanglah Jibril. Peugah lé Jibril, "Wahai Muhammad, Allah neusampaikan, celakalah bagi umat gata. Wailun, ha? Bagi umat gata yang ureuëng nyan mendengarkan nama gata, walam yusalli alaika." Ka ideungoe gata nama Muhammad, tapi ureuëng nyan hana item meuseulaweuet. Qul, hai Muhammad, amin. Yue kheun lom, amin. Peue amin? Ceulaka ureuëng nyang na deungoe nama Muhammad tidak mau berselawat. Man Nabi Muhammad meudoa ceulaka, padahai Nabi Muhammad cukup sayang keu umat. Paling sayang keu umat Nabi Muhammad. Bibir raya geuklik nyan watée saat treun daripada Allah kecaman terhadap umat Nabi Muhammad. Pernah neuklik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hana neupiôh-piôh. Ha. Pernah neuklik Rasulullah karena na troh berita daripada Allah, "Hai Muhammad, meunyoe na di antara umat gata nyang hana sempat jitaubat, 3 thon sigohlom meuninggai, 3 thon sigohlom meuninggai, hana sempat taubat lom, nyan akan tamong lam neuraka." Ubé raya neuklik Nabi Muhammad. Pakri umat lôn kok jai ureuëng hana sempat taubat, 3 thon sigohlom meuninggai. Pula akhé-akhé masa nyan. Hana geuklik, hana geupiôh-piôh, pih dudoe geusampaikan lom salam lé Allah. "Wahai Jibril, peugah saleuem lé keupada Muhammad, peugah bék 3 thon, peukureueng lom. 3 buleuen meuninggai hana jitaubat umat gata, tamong neuraka." Hana geupiôh lé Rasulullah, geuklik mantong, 3 buleuen, le that. 3 buleuen mantong le that. Hana teumpat tobat, ladôm kon ka teusulidah hana teumpat tobat lom, pulom 3 buleuen. Buleuen that lé. Sampaikan saleuem lom kepada Muhammad, lom peutreun lom Jibril. 3 uroe sigohlom maté hana tobat, tamong neuraka. 3 uroe ramé si mantong 3 uroe nyan. Geuklik lom Nabi. Dudoe kheun lé Nabi, 3 jeuem. 3 jeuem ramé cit. Ka keuh treun ayat malam yugharghir. Seulama hana troh lom nyawöng lam keurongkongan, nyan jitaubat keu lôn, lôn akan lôn peuamphon dosa. Nyan keuh baru teunang Rasulullah. Baru teunang Rasulullah. Nyan dum nan sayang Nabi Muhammad keu geutanyoe. Tapi geusampaikan lé Jibril, "Hai Muhammad, neupeugah lé Allah, apabila ureuëng disebutkan nama gata han item seulaweuet, ceulaka. Kheun, hai Muhammad, amin." Ka keuh Rasulullah teupaksa, "Amin, ya Allah, neuteurimong gata nyan." Faqultu amin. Qul ya Muhammad amin. Faqultu amin. Makanya hanjeuet apabila tadeungoe nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beubagaih Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallam, qala Muhammad Rasulullah sallam, sallallahu alaihi wasallam. Atau Allahumma salli alaihi. Jadi yang nyan, man ceulaka. Nabi Muhammad sampaikan, Jibril yang sampaikan amanah Allah, celaka bagi ureuëng yang disebutkan nama gata. Apakah han celaka? Dum nan kasih sayang Nabi keu geutanyoe, tapi tasia-siakan. Jadi yang nyan, rahmat dan sejahtera ho teuma di ateueh pangulée geutanyoe Muhammad. Muhammad. Jaweueb ju, sallallahu wasallam. Bèk laloe. Ha? Asai ka taseubut Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi, dan di ateueh alnya Nabi dan sahabatnya Nabi sekalian. Ha. Wa ba'du fa hadhihi muqaddimatun. Ha. Wa ba'du. Ha? Ba'da nyan bukan kalimat daraf. Daraf peue? Daraf zaman. Daraf zaman jeuet, daraf makan pih jeuet. Mandua jih na geupakè. Ha. Padum boh mansub-mansub isim? Mubtada. Nyang pertama, maf'ul bih. Nyang kedua, masdar. Nyang keulhèe, daraf zaman. Nyang keupeuet, daraf makan. Nyang keulimong, hal. Nyang keunam, tamyiz. Ketujoh, mustasna. Nyang keulapan, isim la. Nyang keu-10, munada. Nyang keu-10, maf'ul min ajlih. Nyang keu-11, maf'ul ma'ah. Keu-12, khabar kana. Alian isim inna. 13, dua trok. Tabe' bagi maf'ul padum boh? Na peuet, teuh? Na, oke, mana? Alhamdulillah. Marfu' isim padum boh? Tujoh. Nyang pertama, fa'il. Nyang kedua, naib fa'il. Nyang keulhèe, munada. Nyang keulhèe, mubtada. Nyang keupeuet, khabar. Nyang keulimong, isim kana. Nyang keunam, khabar inna. Nyang keutujoh, tabe'-tabe' bagi marfu' padum boh? Na peuet. Peue-peue? Nyang keunaat, saboh isim? Ha, nyang kheun taukid? Nyang kheun badal, nyang kheun naat taukid, naat ataf, nyang kheun ataf? Hana habéh lom. Ha. Nyang badal, nyang kheun badal? Kong dal men. Badal bagi padum? Nyang pertama, contoh badal syai' min syai'. Ha? Qama Zaidun akhu. Contoh badal ba'an min kull. Akaltu. Ha, contoh badal istimal. Ha, wa nafa'ani Zaidun ilmuhu. Contoh badal ghalat. Ha, da'a Zaidun al-faras. Ha, nyang ka jeuet, mutaimah. Ha, nyang hana jeuet, hana jeuet, payah kejar laju, man tinggai laju. Ha. Jadi, ba'da nyan zaraf. Ha? Yang namanya zaraf, jih na muta'allaq. Sedangkan jih duek bak awai, hana mungkin. Lagèe bismillah likot. Bi huruf jar, ismi nyang dipeujar. Hana mungkin bi duek bak awai meuhana kalimah likot. Nyoe keuh na nyang geubeuh-beuh dalam bahasa Arab. Maka jih hék nyoe tabeuh bahasa Arab, bak taleuem teuh nyang geubeuh. Bak taleuem teuh nyang geubeuh. Na kalimat nyang geubeuh. Meunyoe terjemahan biasa siat agai, "Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang." Ka abéh. Surah jih putra dengan nama Allah nyan. Putra lé dengan nama Allah. Hah? Putra. Putra surah dengan nama Allah. Peue dengan nyan? Arti jih lé meusanéng neupeugah, na lôn mulai, na abtadi'u likot. Na abtadi'u. Aku mulai kitab ini dengan bismillah. Sabab hanjeuet kalimat geudahulu ngon huruf jar jih, sabab harus na darah meunoe lagèe nyan cit. Harus na muta'allaq. Nyang keu bak taleuem putra muta'allaq nyang ka geubeuh. Ya, nyang keunan keuh. Maka jih bahasa Arab nyoe jih na nyang geubeuh lagèe was'alil qaryah. Jak tanyong lé bak qaryah. Pane mungken jak tanyong, tateumanyong bak bintéh. Bak gampông tateumanyong. Nyan arti jih kon teumanyong bak gampông, teumanyong bak ureuëng gampông. Ureuëng geuboh tinggai gampông, teumanyong lah bak, hai tanyong ju na bak pos jaga nyan. Ada bahasa Aceh na sih, keunan bak pos jaga nyan tanyong. Tajak bak pos jaga tanyong kon. Bak ureuëng nyang na bak pos jaga. Jadi nyang keu bak takalon nyang geuboh nyan putra nyoe keu nyoe nyang treb belajar ilmu bahasa Arab, putra nyang geuboh. Tadong pikir lé ureuëng jeuet treb that beuet lé, 10 thon, 20 thon. Ya. Igoe hana treb-treb goe beuet. Beuet Quran nyoe hana treb. Ha? Ha. Menghafai hana treb. Nyoe lagée contoh, Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe tahafai berapa minit? Siminit kan? Pi meunyoe penjelasan cukup treb penjelasan jih. Nah, jadi hafal pi payah hafai, kemudian harus memahami. Memahami nyan kheun ilmu. Meuhafai nyan kheun ilmu. Nah, makanya payah hafai. Hafai tetap hafai, tapi harus memahami yang tahafai nyan, mendapatkan ilmu yang banyak. Jadi, wa ba'du. Ya. Wa ba'du. Ya, hana mungkin kalimat waw nyan memang keu ibtida, wa ba'du ju hana muphom i'rab lé. Hana kafa ukeue. Ya, maka ulama geubahas tu, peue teuma nyang ka geuboh inan. Peue dasar jih inan. Karena hana mungkin kalimat langsung ba'du ju. Sabab ba'du nyoe jih peureulée keupada muta'allaq. Jar majrur, zaraf majrur kana muta'allaq. Berarti na kalimat di likot nyang ka geuboh. Ha. Peue teuma kalimat di likot nyang ka geuboh? Watée takalon ukeue na fa hadhihi, na geudahulukan ngon fa. Nyan berarti jih jaweueb, berarti na syarat di likot. Maka wa ba'du asal jih amma. Waw nyan gantoe daripada amma. Amma nyan pih hana mungken lé amma ba'du ju. Sabab hanjeuet tamuta'allaq, amma ka nyan huruf. Hanjeuet tamuta'allaq jar majrur, zaraf majrur keupada huruf. Payah tamuta'allaq bak fi'il. Oh, dasar amma nyan mahma yakun. Oh, kana fi'il ka jeuet. Jadi, mahma yakun min syai'in ba'du dasar jih. Jadi, ba'du nyan geumuta'allaq bak yakun. Maka geukheun treuk waw nyan, ha, lam ilmu nahwu. Waw naibun naibah. Peue waw? Ci kheun. Waw peue naibun naibah. Naibun gantoe, naibah gantoe, dua goe gantoe. Jadi, waw nyan dasar daripada amma, amma nyan gantoe daripada mahma yakun. Maka geukheun treuk waw nyan waw naibun. Nah, ci kheun tiga ramé. Waw peue? Nah, peue arti naibun naibah? Gantoe daripada gantoe, dua goe gantoe. Keempat, waw gantoe daripada amma, amma gantoe daripada mahma yakun. Geukheun treuk waw nyan waw naibun naibah. Nah. Maka peue keuneuk peugah wa ba'du? Dan sesudah. Peue dan sesudah, sesudah? Hanjeuet nyang hana tateupeue likot. Arti sesudah, sesudah lé teungku ata likot, sesudahnya. Ba'du asalnya ba'dahu. Sabab jih zaraf lazim idhafah. Cuman ka geuboh mudhaf ilaih, geuboh teuk dhammah, jeuet na. Ha? Asai ba'du, ba'dahu. Jadi, peue teuma nyang neupeugah, adapun sesudah, peue teuma lé adapun sesudah nyang hana muphom lôn. Nyan mita eu lagée kalimat tu, payah teukeudi mandum. Jadi sesudah lé teungku neupujoe Allah, neubaca bismillah, kemudian neupujoe Allah, kemudian lheueh meuseulaweuet keu Nabi, baru neutamong fa hadhihi. Nyang nyan surah amma ba'du. Kalimat leubeh kai, amma ba'du. Nyang neulam kamus, adapun sesudah. Surah jih ka lagée nyan. Adapun watée lheueh lé teungku geubaca bismillah, alhamdulillah, salah dan salam, nah, maka inoe geupeugah treuk, ini itu merupakan satu kitab atau saboh, ha, nyan baru na surah. Jadi, makanya surah nyoe jih hana tarumpok ngon kamus, ngon ata deuh nyang hana. Amma ba'du. Ha, si, ya. Adapun sesudah, hana mampu. Hana mampu, hana mampu arti sesudah. Ha? Ya. Ka muphom, ah? Ka? Nah, peue arti sesudah? Sesudah lé teungku pertama geubaca bismillah. Sesudah keunoe, sesudah basmalah, hamdalah, salah dan salam. Fahazihi baru melanjutkan. Fahazihi. Nyang ampu dalam po, nyang ngon dada keudi. Nyang dapat mana? Dan sesudah, maka ini. Hana ampu dan sesudah maka ini. Yang sesudahnya ampu, yang ininya ampu. Nah. Maka bermula ini. Maka bermula ini. Toh ini, toh ini. Toh ini. Hah? Hah? Salah dan salam. Toh ini. Maka bermula ini salah dan salam itu saboh mukadimah pada ilmu bahasa Arab. Aleh. Peue ini? Hah? Ini nyang akan keuneuk tuléh lé ukeue, lé teungku ukeue. Ini nyang akan keuneuk tuléh ukeue. Ini kitab nyang akan geutuléh. Tapi kalau geutuléh, nyan keuban musannif. Atau ukeue nyan ka na mandum lam pikeran geuh. Ha, lagèe dia tuléh surat. Na tuléh surat. Nah, nah. Antum kirim surat gampông. Hana lé inoe ka telepon, nah. Nyan jameun kamoe tuléh surat. Ha? Yang kami muliakan ayahanda. Ya. Dengan ini ananda sampaikan. Putra ini nyan. Péng neukirém. Tapi gohlom tatuléh keu. Dengan ini dah kheun. Ini nyang akan lôn tuléh ukeue nyoe adalah ananda sampaikan. Nyan dengan ini putra ini nyan ka tergambar lah ulèe peue nyang taneuk peugah. Lôn neukirém péng keu sekian, sekian, sekian membutuhkan ini. Ya, nyang kian. Jadi, lagèe tanyoe tuléh surat, watèe takheun mantong dengan ini ananda sampaikan, kan ka tateupeue mandum ukeue, peue nyang akan tanyoe tuléh. Nyoe musannif nyoe, peue nyang akan keuneuk tuléh ukeue, ka geuteupeue. Maka geukheun treuk, maka ini yang akan lôn sampaikan ukeue nyoe, nyoe adalah satu mukaddimah pada ilmu bahasa Arab. Ya. Nyang keu ini, dengan ini ananda sampaikan. Nam peue nyang tuléh nyan, nam peue? Nah, lam surat. Dan neukheun dengan ini ananda sampaikan, nam peue tuléh. Nah, badan neukheun bismillahirrahmanirrahim, yang terhormat ayahanda. Dengan ini, ini peue? Ini péng neukirém. Ha? Ini deuk ka dua uroe. Ini nyoe peureulèe bloe nyoe, bajèe, luweue, sugoe, macam-macam lah. Nyan dengan ini ananda sampaikan. Nyang ananda sampaikan peue? Nyang keu ata Ayub nyang gohlom neutuléh. Gohlom kampung. Ini, nyang meunan si lé musannif. Dengan ini ananda sampaikan, ya, keu lé musannif. Dengan ini, maka ini, dah ini, nyang akan lôn tuléh ukeue, nyoe adalah satu mukaddimah pada ilmu bahasa Arab. Nah, meunan. Ha? Nah, ilmu bahasa Arab. Mutammimatun, yang menyempurna ianya ini bagi masalah-masalah Ajurumiyah. Ya, jadi geusempurnakan masalah-masalah Jurumiyah. Takunu wasitatan. Ada ianya masalah Ajurumiyah nyan itu wasitah. Ya, itu wasitah. Sebagai perantara di antaranya Jurumiyah, ya, dan di antara lainnya Jurumiyah daripada kitab yang panyang-panyang. Ai, nyoe riyeun nunggu. Meunyoe riyeun nyoe hana, nyan hanjeuet ék u kitab panyang. Maka jih nyoe beujeuet. Meunyoe ka jeuet nyoe, ka leupah ék u kitab nyang manyang manyang. Jadi nyoe riyeun. Wasitah, perantara. Kitab nyoe peue kitab? Perantara. Hai tawadhu teungku ya. Geupeugah kitab lôn nyoe, nyoe kon ubé buet nyoe. Riyeun na ka, tu ék u kitab rayeuk. Padahai kitab rayeuk nyoe. Ya, tapi nyang peureulèe lé geutanyoe nyoe beuna riyeun nyoe. Maka jih untuk kitab nyoe hafal. Hafal nyang lancar. Meunyoe kamoe jameun nyoe sampai habéh hafal. Nah, hafai. Nah, jadi saat krek-krek kalimat hafai. Nah. Nyan ka neumeudoa, "Nafa'allahu biha." Beugeubi manfaat oleh Allah dengannya ini mukadimah, sebagaimana barang ka geubi manfaat ianya Allah dengan asalnya kitab. Kalon? Teuh asal kitab Jurumi. Ya Allah, kitab Jurumiyah ka neubi manfaat. Ka troh keunoe bak lôn lumpu, maka kitab nyoe pun beuneubi manfaat. Pat manfaat? Keu donya tok, fil hayat. Watée udeb pih bermanfaat. Deungon gara-gara lôn karang kitab nyoe, geubi udeb nyang teuntram, hana peusoalan, neubi harta nyang mudah, ha? Neubi peue nyang jeuet keu ibadat uroe akhirat. Wa ba'dal mamat, dan sampai maté. Innahu, bahwasanya Allah itu dekat lagi yang menerima segala doa-doa. Ya, menerima segala doa-doa. Ka abéh nyan mukadimah nyan. Inoe ka al-kalamu. Nah, baca bacut dah. Nyoe lagée matan, lagée Jurumiyah cit. Al-kalamu huwal lafdzul murakkabu mufidu bil wad'i. Dan bermula kalam, ya, takheun kalam nyoe kalam ilmu nahu. Dianya kalam itu satu lafaz yang disusunkan akan lafaz, lagi yang memberi faedah ianya lafaz dengan wada'. Waza' di dalam arti bil qasdi, diberi faedah dengan na kasad. Nah. Jadi kalam lam bahasa Arab susunan. Meunyoe kalimat lam bahasa Indonesia susunan kata kan? Kata demi kata, saya. Kata kan? Pergi, saboh kata kan? Ke, saboh kata kan? Pasar. Jadi geususun kata-kata jadi kalimat. Bahasa Arab, bahasa Indonesia. Kata, kata, kata na susunan jadi, bahasa Arab, lafai, lafai, lafai. Atau kalimat, kalimat, kalimat geususun. Ya. Ana. Ana kalimat. Ya kan? Isim kan? Ha? Azhabu. PA kan ya? Kalimat. Ya kan? Ila huruf. Ya. Suki pasar. Jadi kalimat, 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 kalimat geususun maka jadi kalam lam bahasa Arab. Kata, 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 kata geususun maka jeuet keu kalimat di dalam bahasa Indonesia. Jadi kalimat lam bahasa Indonesia, kalam lam bahasa Arab. Kata lam bahasa Indonesia, kalimat lam bahasa Arab. Jadi bahasa Arab kalimat. Jadi nyang nyan. Jadi lafai, peue makna lafai? Kalimat. Kalimat nyang geususun lagi nyang memberi faedah dengan takasad. Nyan keuh nyan geukheun dengan kalam. Dan bermula sekurang-kurang barang yang disusunkan akan dianya barang itu daripada dua boh isim. Sekurang-kurang geususun kalam, pane teuma itu daripada dua boh isim. Jadi, paleng kureueng dua boh isim sapat jih nyan barô kheun kalam. Paleng kureueng beuna dua boh isim. Nyan barô kheun kalam. Ta contoh, Zaidun. Peue kalimat Zaidun? Peue kalimat Zaidun? Isim. Pat tanda jih? Al-ismu yu'rafu bil khafdi wat tanwin. Dukhuli alif lam. Nyoe pat tanda jih? Tanwin. Nah. Qaimun peue kalimat? Isim. Peue isim qaimun? Isim fa'il. Tamadi jih? Ci tasrih? Ka jeuet, asai ka meurumpok ka jeuet. Fahuwa qai, peue isim? Isim fa'il. Madi jih qama. Asai-asai qama, asai-asai qama putra? Qawama. Pakon jeuet qama? Meugantoe waw keu alif pakon? Karena Karena likot alif jih patah. Qama. Yaqumu, asai-asai yaqumu. Yaqumu. Pakon jeuet keu yaqumu? Pakon jeuet keu yaqumu? Karena baréh ilat saken huruf sa, he, yaqwumu. Huruf ilat baréh, wu. Ya kan? Kaf saken, hanjeuet lam kaedah. Hanjeuet baréh huruf ilat saken huruf sahih, maka payah geutukar. Maka jadi keu yaqumu. Nyan harus peudalam lom. Ka lheueh, ka lheueh, ka lheueh hafai nyan? Qama yaqumu. Cit tasreh sigoe qama yaqumu. Bri, bri, qama, qama, beutajam. Yaqumu. Ka jeuet. Jadi, qaimun pih isim, yaitu isim fa'il, Zaidun pih, Zaidun isim peue? Isim alam. Ha, isim alam. Kiban keu isim alam? Ha? Ma wudi'a li syai'in. Ha, nyang keu na tu. Hana beuet lom, hana peue. Maka jih hafai, ma wudi'a li syai'in liyusta'mala wahidun fi ainihi. Alam na dua, na alam syakhsi, na alam jinsi. Hana peue. Engkeu teuka tabeuet nyang payah hafai. Ha? Jadi kalimat sikrek-krek beujeuet. Au min fi'lin, ataupun daripada fi'il dan isim. Padum boh bagi fi'il di dalam Jurumiyah? Al-af'alu salasa, lhèe boh bagi fi'il. Teuh? Ya kheun fi'il madhi? Ya kheun fi'il mudhari'? Seulama? Ha. Ya kheun fi'il amar? Majzum akhir lam. Tanda fi'il pat? Ai, wal fi'lu yu'rafu. Ha. Nyan belajar. Soe nyang ulôn jeuet? Pih treun. Soe nyang ulôn jeuet, hanjeuet, hanjeuet Jurumiyah. Peue Jurumiyah lom. Nyang gohlom jeuet nyang ilikot ju keujar beuh. Nyang sibuleuen tempo. Sibuleuen tempo, dari sibuleuen keu sibuleuen. Nyang sibuleuen harus lancar. Nyang tinggai-tinggai. Toh contoh fi'il dan isim, qama lom, tasot lom. Fi'il peue qama? Asai-asai qama? Bagah, asai-asai qama? Qama baju kaji qama? Ha, ureueng ikot waw baréh patah, gantoe waw ka alif. Wal kalimatu qaulun mufradun. Dan bermula kalimat, ya, lam bahasa Arab nyan, bukan kalimat lam bahasa Indonesia. Kalimat lam bahasa Arab itu perkataan yang mufrad, yang satu. Hana geususun lom ai. Hana geususun. Contoh-contoh. Isim, dianya kalimat, na bagi isim. Peue kalimat nyan, dia biasa ingat dia, peue kalimat nyan? Isim. Atau peue kalimat nyan? Peue kalimat nyan huruf. Takheun kalimat lhèe macam. Meunyoe kon isim, nyang keudua fi'il, nyang keulhèe huruf. Nyang huruf nyang toh, huruf nyang toh nyang geukheun deungon, yaitu kalimat. Huruf nyang datang ianya huruf bagi makna. Huruf nyang na makna. A, miseu contoh, na makna nyan, istifham. Min, na makna. Ha? Nun, tok meukleh. Nyan huruf nun. Hana makna. Ya, hamzah ya. Na makna? Hana, ya, hana roh, ya. Hana roh lam kalimat. Huruf nyang roh lam kalimat, huruf nyang na datang bagi makna. Nyoe yo tasat. Maka bermula isim dikenalkan akan dianya isim itu dengan diisnadkan kepadanya. Na khabar diisnad kepada mubtada, berarti mubtada nyan wabil khafdi, dan dengan huruf khafad. Ha, wabit tanwini, dan dengan huruf tanwin. Nyan tanwin cukup le macam lam, tanwin ziyadah, tanwin taksir, nyan treuk belajar. Ha, yue baca dalam belajar. Dan dengan tamong alif alif lam, na masuk alif al. Nyan. Dan na itamong huruf khafad. Nyan. Ka sép nyan. Nah, untuk tapeuphon lé. Kemudian belajar hafal Jarumiyah nyoe, ôn kitab Matan Mimah nyoe, nyoe ka tareumpok tanyoe sebahagian daripada ilmu nahu, ka mendalam. Nah, na pertanyaan? 5 menit terus. Sidang pernah pertanyaan? Hai, hanjeuet, hanjeuet na tanyong, bèk tanyong. Sidang beurangkapeue jeuet. Jadi, ileumèe nyoe lah kunci jih bak pertanyaan. Nyoe hana tanyong, hana pintoe, hana kunci. Hana kunci. Peue na pertanyaan? Peue nyang hana muphom? Nah. Jadi, singoh watèe beuh hanjeuet, harus na pertanyaan. Persiapkan pertanyaan di bilik. Ha? Watèe cuma lé nanti harus na pertanyaan. Nyan meunyo 10 droe ureueng beuet, payah meunan 10 boh meunan pertanyaan. Nyan biar wajéb singoh. Ha? Nah. Jadi harus tanyong. Beurangkapeue jeuet. Biasakan tu bertanya. Nah. Guru ini adalah gudang ilmu, neupeugah. Wa miftahuhu al-su'al. Jadi, nyang jeuet keupada guru nyang peutakheun pintoe ataupun kunci jih bak geutanyoe murid, yaitu bertanya. Nyoe singoh watèe beuet, mulai singoh nyoe hanjeuet lé lagèe nyoe. Malam meunan cit, uroe meunan cit, asai ék beuet, sidroe-droe tanyoe beuna saboh pertanyaan. Nah, nyoe. Ha? Beuna pertanyaan. Biasakan tu bertanya. Ya, meunyo kamoe jameun sikeupeue wajéb teumanyong. Sabab meunyo hana teumanyong, nyan tanda hana jeuet seupôt. Kon tanda ka carông. Tanda hana jeuet. Nyan singoh watèe beuet ngon beurangkasoe teungku mantong harus bertanya. Ha. Ka jeuet lé untuk tapeuphon, semoga berkah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika was salamata min kulli dzambin wal ismata min kulli ismin wal ghanimata min kulli birrin. Allahumma la tada' lana dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la dainan illa qadaitah, wa la hajatan hiya ridha laka illa qadaitaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min ainin la tadma' wa min nafsin la tashba' wa min amalin la yurfa' wa min du'ain la yusma'. Allahumma iftah alaina futuhal arifin wa la taftah alaina futuhal jahilin. Allahumma iftah alaina hikmataka wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma ij'al lana nuran fi qabrina, wa nuran fi qalbina, wa nuran fi sam'ina, wa nuran fi basarina, wa nuran fi sya'rina, wa nuran fi basharina, wa nuran fi damina, wa nuran fi lahmina, wa nuran fi a'sabina, wa nuran min baini yadaina, wa nuran min khalfina, wa nuran an syama'ilina, wa nuran an aimanina, wa nuran min fauqina, wa nuran min tahtina. Allahumma ij'al lana nura. Allahumma zid lana nura, waj'al lana nura, wa'tina nura, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La'allallahu an yu'tiyana fadla barakati fi jami'i umuri dinina wa dunyana, wa yarzuqana bis sihhati wal afiyah, wa yarfa' sya'nana wa makanana, wa yakhtim lana bi husnil khatimah wa bi husnil aqibah, bi haqqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa bi barakati masyayikhinal kiram, وبركة علمائنا، وخصوصا إلى روح أحمد بن الخطاب. الفاتحة. من الشيطان الرجيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صل وسلم يا ربي، يا ربي، محمد وآله وصحبه أجمعين. صل وسلم يا ربي، يا ربي، على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صل وسلم يا ربي، يا ربي، على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. محمد وآله.